Добрый вечер, эргим көрүкчүлер. Мен канчаар видео тырттырып, шиңгээдип аарын өөредип берейн. Ындыг приложение качаайтып ааштыр. Капсырылга. Вот плюсик нажимаете. Кадардак маны базып бар силер. Оон чаа. Видео свое, видео можете с интернета скачать. Салып ааштыр. Тырттырган видеоңар телефон таваштыр. Также интернеттен-даа качаайтып алган чуруктарыңар-даа. Можете поставить. Интернеттен бодуңарның салган, тырттырган чуруктарыңар дээш база. Вот внизу приложение. Үе-хуусаалгазын база кызырып, арттырып ап болур силер, хевээр. Ынчан кызырып ап болур силер, уменьшение, увеличение. Арттырып ап болур силер. Хевээр. Срока. Дузу хире-даа, видео. Лента. Музыка салып ап болур силер база. Качаайтып ааштыр интернеттен-даа. Скачать или свою музыку поставить. Может, свою. Телефонуңарда бодуң өзүңерниң ырыңарның, гитараңар-даа ырызын записанную музыку в телефоне. Можете фильтры поменять, качество изображения. Ол. Тёплый, холодный и так далее. Очень хороший. Чурукту өскертип. Удобный приложение. Чүзүн-баазын өңнер биле өскертип. Оон бо шырыма кылдыр база салып ап болур силер. Янзы-бүрү таажыр. Нажимайте. Базып ааш тура силер, ол чүвени тырттырып бижип тура боор. Нажимайте долго. Сколько времени вам. Чижээлээрге, бо ындыг ышкаш. Например, вот так. Ол ындыг ышкаш. Записываю. Хар шаап турар ышкаш. Камчым чок болза ак. Хар шаап турар ышкаш. Можете удалить. Ставить вот снег можете. Вы можете текст также ставить. Сөзүглелден база салып ап болур силер, бижип. Текст можете поставить. Галочка нажимаете, если не будете ставить текст, X нажимаете. Самое лучшее приложение. Вот. Другие приложения. Стикерлерин салып ап болур силер, артта. Платные. Play Market. Программа. А это приложение вот. Ындыг программа. Очень удобный и белен болгаштың. Очень вот сильная программа. Шиңгээдип аарынга. Можете свое видео, фото поставить. Можете вот өөреттингир. Фото 10 секундов не превышает. Программа 10 секундов. Шупту бо программа шуптузун интернетте дилээшти, шупту базым чаңгыс бо мындыг программага мен таварышкаштым шуут. Аянын көрдүм. Фото запись дээш, ол үнүңерни чалым мээң ышкаш ынчан тырттырып ап болур силер. Объём звука. Поэтому мне там можете записать видео, вот, запись своего голоса. Вот, запись. Ол чуруктарның хуусаалгазы 10-дан 10 секундтан эвес боор. 1-2-даа секунд кылдыр кылып ап болур силер. Обратно пойдём вот приложение. Видеога база можете по одному нажать, и там можно. Аңгы базып кааштың-даа база адаанда капсырылганы шилип ааштыр. Азы чок болза бо капсырылганы ынчан шилип тургаш база өскертип болур силер. Канчаан силерге эптиг тааржыр силерге. Громкость можно уменьшить, увеличить. Ол скорость база ынчан эвээжедип ааштыр. Чавырылдырып уменьшить или ускорить. Эвээр 100-ке эвээр арттырып ааштыр. Эң ажыктыг дыка эки программа. Шагаа азы бир байырлал эрттиргештиң, ол-ла хевээр тырттыргаштың, дораан үндүрүп ааштыр, саадавайн. Своё вот видео. Сохранить дээш, сохранить. Высокое и среднее качество. Качествозун база шилип ааштыр, высокое, среднее дээш. Шилип алгаштың. Ам мында реклама болза, өзүнде рекламаны X деп каан кара чүвезин базып кааштыр. Наверху, справа в углу X нажимаем. Потом можете это видео добавить в YouTube. Нажимаете YouTube, верхняя часть, вот, нажимаете видеокамеру, белый цвет. Потом добавляете ещё раз то видео, которое вы создали. И вот название, в строке заполняете название, описание. И в самом верхнем правом углу синего цвета треугольник нажимаете и ожидаете, пока закончится загрузка. YouTube, так предназначена. Если есть возможность, можно записать на телефон это видео. И тускай программадан киир бижиткештиң, записать видео и флешку, потом показать в проекторе. Ну, YouTube является как бы хранилищем или посредником между телефоном Дараазында флешкаже-даа киирип ап аргазы бар. и компьютером. Флешкаже киир бижиткештиң. И можно также вот через телефон, без YouTube, можно через телефон и сразу на компьютер болур. Записать, нет, отправить видео. Ынчаштың YouTube дээри харылзаа болуп турар телефон-биле через YouTube. И харын-даа там будет она храниться. Если что, можно его записать в компьютер. Чорзарда и его можно распространить вот больше аудитории, шуут проекторе, показать на проекторе. Ынчаштың оозу Спасибо большое за просмотр. Прошу, чтобы вы больше распространили это видео, чтобы люди сами